Wadidaw, banyak sekali mainan teman-teman. Widih, bagus-bagus sekali. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil loader. Keren sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan lagi. Wih, ternyata ada hewan juga teman-teman. Ini adalah gajah. Mantap. Ayo kita simpan teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Di sini juga ada harimau. Mantul. Ayo kita simpan juga teman-teman. Selanjutnya ada hewan jerapah teman-teman. Wih, bagus sekali. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ada hulek. Wah, keren sekali. Mantap. Widih, ada dinosaurus teman-teman. Lucu sekali. Ini namanya Brontosaurus. Keren. Wes, lihat teman-teman. Kalau yang ini Iron Man. Bagus sekali teman-teman. Wow, ada hewan lagi teman-teman. Ini adalah singa. Mantap sekali ya teman-teman. Wadidaw, ada satu hewan lagi teman-teman. Ini kuda zebra. Keren sekali. Ayo kita kumpulkan lagi teman-teman. Wih, kalau yang ini Thanos. Mantul. Ayo kita simpan. Wah, lihat teman-teman. Yang ini mobil ambulan. Bagus sekali. Widih, ada mobil tank baja. Wow, mantap sekali. Wes, yang ini mobil balap teman-teman. Wah, keren sekali teman-teman. Selanjutnya, kalau yang ini kereta api Thomas. Widih, bagus sekali. Ayo kita kumpulkan lagi. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada bus Tayolani. Mantap sekali ya teman-teman.
Wes, lihat teman-teman, ada beko ekskavator. Keren, ayo kita simpan. Wow, yang ini mobil polisi teman-teman. Mantul, ayo kita simpan juga teman-teman. Wih, ternyata ada mobil forklift juga. Wah, bagus sekali teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Di sini ada perisai Kapten Amerika. Mantap. Ayo kita kumpulkan lagi teman-teman. Selanjutnya ada mobil truk molen. Wih, keren sekali. Wow, ada mobil balap Lightning McQueen juga. Hello, there's a dirt track there. That's what I need to race against actual race. Mantul sekali. Ayo kita simpan teman-teman. Wadidaw, di sini ada bus basuri teman-teman. Wah, bagus sekali. Widih, lihat teman-teman. Kalau yang ini mobil truk pengangkut sampah. Mantap. Wah, ada truk kontainer juga teman-teman. Ini truk kontainer besar teman-teman. Mantul. Wow, yang ini helikopter. Keren sekali teman-teman. Wes, lihat teman-teman. Di sini ada crawler crane. Bagus sekali. Ayo kita kumpulkan lagi teman-teman. Wih, di sini ada mobil truk towing. Mantap sekali. Wow, ada mobil pemadam kebakaran juga teman-teman. Wih, keren sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil traktor. Wah, mantul sekali. Widih, ada truk kontainer lagi teman-teman. Keren. Ayo kita simpan. Wow, lihat teman-teman. Ada bus Tayorogi.
Wih, lucu sekali. Wah, ada beko ekskavator lagi teman-teman. Bagus sekali teman-teman. Selanjutnya, lihat. Di sini ada truk pengangkut sampah. Widih, mantap sekali. Wadidaw, ada bus telolet lagi nih teman-teman. Keren sekali. Wih, ada mobil monster juga. Mantul sekali teman-teman. Wes, kalau yang ini mobil Slender. Bagus sekali teman-teman. Wah, tinggal satu lagi. Ini adalah bus Tayo. Mantap sekali. Oke teman-teman, semua mainannya sudah dikumpulkan. Kita akhiri dulu videonya sampai di sini teman-teman. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya ya.